Nah, jadi unang idok kumartonggo raja, nauloi do idok kumartonggo raja, ledang adong marapatupa obar tonggo raja. Dan itu menumar tonggo raja, jelas itu harus ada tur-tur si panganon, jala marsisisean, warna petonggo, dan itu goko si mau jojo si alusan. Alemul marhata raja, dan adong marsisisean langsung kasutoni. Oras Madihita peparannya pungta Raja Silai Sabungan Siwalu Turpuk nama rojahan Kusilailahin bolak. Selamat bornyin Madihita. Jadi di son ala mulai kita di tahun 2026 mulai kegiatan forum adat sekretariat ton. Jadi di son topik ibornginon ahado artini tonggo raja dohot ahado artini marhata raja. Jadi asa taboto mebedahon ala jok tabege. Jadi ala bornginon adong do narasumberta ima amatta ketua bidang adat amatta situa Insinyur Rinson Sialoho Borsegian Opudepen. Jadi asa tapai hutihu ma bohaan non ipat orang damang bidang adaton asa rapak kita mengatusi. Jadi ima naboy tu pasahat tami tu kita sude asa tabege ma di pasahat di patorang amat bidang adat. Partikianon tu pasahat ma tu damang bidang adat nami molate. Oras mari kita peparannya puta Raja Silai Sabungan Siwalu Turpuk nomor hoja tu silalahina bolak. Parjolo sahali kami mantokon selamat tahun baru ma dihita sada Januari 2020 tuhita saluhutna peparannya puta Raja Silai Sabungan terlebih dihita peparannya puta na adong di alamata marang di harung buat tahun. Selamat tahun baru Manita. Selamat tahun baru. Memulai materita di tahun 2020 di Hamua Kamata Raja. Hobar tu materi dari pasak niamata prologer nakin ima pangatusio tonggo raja dohot marhata raja. Ya. Na dua padohanon hampir sarupa do tujuanna ima nalau membuat sada ipola di pakatayon nanaeng mengulaun sada siulaun martonggo raja do marhata raja alai rumangna perdalanna do naasi ate apa ate alai tabatasi jolo pakatayon kita makatain doangen di lingkup ni Jabodetabek dong. Mulu di luar ni Jabodetabek kemungkinan ada perbedaan-perbedaan. Padohan, misalnya di daerah Sumatera, dohot dia. Mulai ulaun abot di rohan, nausari matua, sahur matua, di san, dang di dokon martonggo raja, ala di dokon maria raja dok akan naudi mai. Dan itu ala di dok. Tabatasi pakatayota imastuk di pakatayota ron imana berlaku di Jabodetabek nate asonang salah ita dihamu aka apa nami molo martonggo raja ya on maharoa mon siap hata tonggo di tonggo pangatusian di tonggo artinya diudang digokon dijo akaraja raja neng makatai dengiro
nang makatai ala arong sada sakap marang rencana nanaing siula horon ni sada-sada hasu huton. Jadi raja, kalau tak foto kita lah batakan raja harus di kan? Raja do, iya adong raja ni hula-hula, raja ni boru, ado sudi do kita raja. Ima keistimewaan di kita bangsa Batak sudi piro perni raja. Artinya saling menghargai. Dah, jadi molo tonggo raja tahatai majolo di ulaun habut niroha. Molo di ulaun habut niroha. Molo namate sari matua, saur matua, do saur matua mauli bulung, tapak kema istilah tonggo raja. Itonggo akaraja, nanaing maulahon, do so dia perdalan ni adat pertuat ni namud dingi. Alaidok ko di sumber tonggo raja, akaraja na di tonggo, tentu adong ma tudu ni si pangano. Odo tandana, ate molo martonggo raja si kon adong tudu ni si pangano. Atau orang dimulai dalam major turu-turu si panganon baru merhiti-hitir turu si panganon mana dalam da pasangapon aka raja natinonggo molo biasa na molo diulang abot di roha ise na mga ponon berarti ise hula-hula do molo inai do namo ding berarti hula-hula ma apeahan na molo amai do namo ding berarti tulang ni namo ding ima nama ngadopon ino namasa di Jabodetabek konate dan Jabar ni adopan. Nah ala na adong desinon ima dalihan nato natolo inggo imon molo diulaun habot di roha ale molo diulaun las di roha misalnya mau lawan pesta ujo baru masuk jabu, baru masuk bagas lagi do, mana mau mabongoti jabu, mabongoti doakan nasi, di patu bau ulah tonggo raja. Jadi di ulah tonggo raja on, tongdo mardalan ima tulu si panganon. Alayalana inus sudena, dangarong unsur dalian natulu, olararong si namardongat tubuh sasoni. Tapi mungkin kabur wate, gabe mah di pasar gabe Jabar ngiadopan. Itu teh apa ngate beda nate. Nah imon, jadi kesimpulan dah, molo idok kon hata martonggo raja, berarti akan raja dari gokon si kemerdalam mah turu-turu si pangan. Cikorarong turu-turu. Jadi unang tadokon martonggo raja tanpa turu-turu si pangano. Dah, unang tadokon. Selain unang tadokon sada ulau nidot tonggo raja molo dangarong turu-turu si pangano. Dan gitu terlepas majolon wanginon adong di piga-piga daerah. Ale molo dihita dong parang dia putar aja sile sambungan kirana sohera tambah masa ima turu-turu si pangano diganti gabe Jabar napir, dan gitu. Molo pedi patupa aka di luar nihita, ya sikap di turu-turu si pangaron dibaen ima Jabar napir, alek luar niron tetap do turu-turu si pangaron. Molo pe ganti do Jabar napir. Dan gitu, alay molo nihita salai, puparan dia putar aja silese bukan selalu turpuk na marhoja ku silalahi na bolak. Na adong kita terlebih khususnya di Tangerang Rayaon, hira naso hira peta pamasa ima sikap di turu-turu si panganon
gabe jabar napir ate amang ate alai sasitong na sikon adong do turu-turu si pangam iru pada dahot bahwa nani gokko di sudi adalah raja jali pakkatayon ni akkaraja dan gitu jal ipola ni pakkatayon ni ipola ni akkana raja masudi nangalong bemose ate imam molomar hata raja nah dihabak kamanami lawa itang mese molomar hata raja dimulai mari patorak kami tuh tonggoraja do marhata raja tujuannya naik dapat sada ipolani pakkatayon di akasakap nanay sudah onongnas molo marhata raja berarti akkaraja nama katai tongdo raja hasil pakkatayon naik dan gitu alai dan terlalu formil berarti molo dan terlalu formil lo ijo marpung dan gitu tuh adong mabah soni mada dihamu nami soni jo hamu hami apa di tikyon adong wangin namasa adong balita nana isulah atas soni mah dan terlalu adong marsisisean sona martonggo raja molo martonggo raja kan formil do gitu jadi maka tahataya lagi do sonon nah, ujungnya dapat salah kesimpulan dan gitu ale marhata raja dan gitu tap molo marhata raja dihita di son diulang sabut iroha on ditoruni sari matua ditoruna sari matua mate makar mate bulung do akalan nasing dan gitu katakas di son dangarong mardalan turu-turu si panganon gitu kan dangarong tanpa turu-turu si panganon dangarong turu-turu si panganon ale adong ipola di pakkatayoni gitu kan jala ipola ni pakkataoni ima gabe patokan nanay mangulahon nanay sulahonon obat tu ulahon abot ni rohai kan di rohain alanido dihita di son molo ulahon abot di roha ditoru ni sari batua tadok marhata raja jadi di nama marhata rajaon dan adong turu-turu di sipanganon dan adong pembahagia jabat dan gitu, nah, dengan di son, dan dihatai olah di son, manang buan, gitu kan, karena pe marhata raja, artinya ulau ni itu ni sari batua, dan gitu, apul-apul le pehusinon, gitu, dengan di son dah, jadi mulu marhata raja, dengan martudo terus si panganon, nah. Lama itu hulaun las diroha. Isara nengadong ma adopan pesta ujuk. Di kondisi dangadong sangat marulau-lau. Ale secara ekonomi dang mampu. Dan itu istilah kan sisada tadok, sisada paridaharan, sisada lulu anak, sisada lulu boru, sisada pakilalan. Aw nek baru laun. Ale kondisi ku dang ado, kondisi keuangan ku dang manang ekonomiku, orang mendukung. Kujo kamu. Rojo kamu bu, maka tahata ita. Dan gitu. Nang ulok to songoron. Songoron di patoran dan gitu. Tap rohamu. Maka tahita. Siapa kata tahun dapat ipola ni pakkatayon. Nanay makubasya kaulat ka akaray nanay ngoro. Dagido berarti dangarong turu-turu si pangarong langsung ipabuwa.
Dan itu hijau kamu narok. Kan? Nah, imari dok, nah marhata raja. Raja. Oke. Semuanya sama mbak, dia mbak. Susah ada kasus, dan itu. Jok luangin orang manguda, akka mangudaku amat taraja di patu pahalak sengoron. On sirimang-rimangat taruda ulau tulu M. Sada normal lah. Patwa hata Lawan marhusi. Yang itu paduahon martupol ada ya, molonan martupol. Baru Tonggoraja marang Ria Raja gitu ya. Ria Raja. On salah udah pasiri marimater udah dan jadi ada SKPO di kita. Nang ini pabalik kalak Pulau Tulu M semono. Patwa hata Tonggoraja baru martupol. Itu kan? On sirimbang rimangata don, on sirimbang rimangata dan naulokon orsada keputusan perlu sirimbang rimangata kesepakatan tadi kita sugi molon petuhata dok marhusi masih pangan dong kan? Ya. On kan turu-turu si pangan teh dok masih pangan teh. Gitu ya? Ike mangan, saya mangan atau mangan musrik. Hah? Biar perlu tabai dok kedua non, sada. Secara ekonomi kan teririt, itu kan, ada udah konon sirimang mangata, ada tahu wacana jolo, dan naga bisa ada keputusan no. Kurang dapat misal naon haduan, dari itu mangapu, dong yapu, langsung marhusip, langsung Maria Raja. Mertonggoraja langsung bertepul, adong semua nih kan, udah ngapain, adong kan, on nih, Moloria Raja on, diganti dong Marhata Raja, mau apa orang lagi kondisinya, on sini mari mau taron, tuh agak ada namanya, dan itu, artinya Hani dia bilang ada ton memikirkan asa simple jala unang terlalu memberat tuh kehasutan. Alit mulu semua udah posisi dah patwa hata martupul ya alang hadong do jarak naga. Itu kan? Alit on langsung saya patwa hata marhusi atau matonggorai Maria Raja mangat. Ini Allah pindahan kan gak bisa ikut. Mewajib. Di mulo ibadah sorong patwa hata marhusi Marhata Raja martupul. Berarti dengan betul si pangan. Kalau senek pun seorang ngajari gitu. Iyalah.
Do buru. Ada nggak mau neng mangap pe mana masan dek pe kan ada nunggu baru mangan isokan. Lain buangnya pengantar aja mas ya. Udah idokon martunggo raja. Iya. Alay mulu tong di memangan, ulan dang mertudu si panganon buru tuh. Marhata raja. Ingat tong buru Iya tuh kan. boy. Berarti buru 2 hari gabi 2 hari mangan. Boleh ya. Sanggup tuh kita 2 hari makan? Iya memang. Jadi kasusnya aja atau membetulkan kayak masa di karantina masih pernah kayak kan hati-hati memang nangarong kayak nih bangun lao. Ibat tuh kan. Berarti gue ingat tuh benar tuh sih kan. Boyan Marhata raja. Jadi setiap ya bang udah dalam bentuk kesongori non, najulu songori songon ada tingkat dinamis. Wawasan IP kan terus dinamis berkembang. Jadi selaku kami bidang adat akan mencari, bukan statis. Dinamis itu kami mengeluh ya kak. Dia mana tidak terlalu memberatkan sian hasuton ada timur dalam tanpa mengurangi daripada makna. Ini ada ti. Nah, jadi unang idok komartonggo raja. Naulo idok komartonggo raja. Ledang adong marapatupa obat tonggo raja. Dan itu menomor tonggo raja jelas itu harus ada tur-tur si panganon. Jala marsisisean warna petonggo lagi do. Goko si mau jojo si lusan. Alemul Marhata raja dan adong marsisisean langsung hasutoni tersongol istilah sirap manis. Ayo dihamu ala dong ya nggak pilih nabi hita ulah kena marah gitu kita. Kan itu kan. Nah, ibadung nggak masa senguni. Sono. Memang bulu nabi sesiptongna luar biasa begitu bulu bertemu lagi. Karena bulu karung marga yang waktu nah ini keluar sih nak pola pola Bener kan? Raja, alai kita permil kan? Alai ima udah ke suatu saat. Itu kan orang atas alai. Okan tawacana hojolo. Dengan dong nama aludus tiroa. Gitu kan? Dengan dong nama aludus tiroa. Dipikir-pikiran dan gitu. Ada dasar pemikiran. Seolah-olah memberatkan hasutan secara ekonomi. Gitu kan? Nah, itu. Artinya on nama alternatif, bumi matu akason. Itu si Marhata raja. Iya Marhata raja mah itu baru. Jadi Cuma di komunikasi Rusia itu ya kan? Jadi urang salah itu mah tuh. Artinya sia gokoni habo tamo tuh. Mau tonggo raja do, marang Marhata raja do. Asli tak kasun dong pemakaian di hatau. Itu tong kan? Marhite itu nang di Batoraka bisa kata kastakin. Apa itu Martonggo raja? Apa itu Marhata raja? Tujuan dasar rupa. Naik marpungu asa adong ipola di pakateo di perpunguanot na naik makubasi manang mangulaon akka sada siulaon sian hasuhuton. Ido kan? Kalau nak pikir kalau ada Martonggo raja saudara kecuali molo hitan memang molo Martonggo raja isi hula-hula. Isi hula-hula. Molo hitan. Iya. Bosa itu berperan. Jalan dong sautan dah berperan. Ale on wacana don. Ate wacana do beok kita dengan terbarani hari bentuk ada keputusan. Dan gitu. Jadi imate tersongo lima. Artinya adong dobe panoragan nami taringot nyon. Nama Marhata raja do tonggo raja onate. Oke. Ya, pertikian di pasar tayo tuh. Jadi mau raja mah di narasumber nama itu. Nampak orang pun ada perbedaan nih.
marhata raja do martonggo raja. Iya. Jadi molo binereng di sada-sada udah or saya gurang do sore kon di narasumber nakaningan di batu patonggo raja ale bentuk fisik nih aho di pasahat tuturi si panganon ale heben bentuk heben Ima tuh Jabar Napir kan? aja bernapir maksud tuh sian najolo dami patu borasong no sian mu putar mulai Ya. na berjul ni umma ale belakangan ge berong songon di patu-patu pak termasuk ada don Ya. merate mah Jadi mulai mate di apa udah di mana manukun turu-turu si panganon gawe digati do sikat ni turu-turu si panganon ima Jabar Napir ate on awal mulanya on terjadi na songonon ima nian ngadong piga-piga marga ada orang sokopit pe asal pandemi ngadong piga-piga marga dapat tumas songonon enggak dong jangan dipantau deh atau so turut atau so kopi pe ngadong dapat pahon begitu alai lebih trema muse patu pahon na songoni dung masa covid lebih tren dan gitu atau so covid ngadong piga-piga marga na mangulau songonon alai lebih ngetren atau dia booming sesudah covid. Nah songonari timbul suku-suku adat dong manang so adat don kita makatai masalah adat dohot dan adat itu adalah kesepakatan ni sudi jadi dangarong na mga lohata adat ni hata ni opunta si jolo-jolo tubuh ay godang ay laos dos iroha si benasao dan itu molo sepakat na sida adat dina ida tergantung hata torok dan itu ay hata torok do hata sabungan di hata kan itu no agin nah iya makatai huala masalah adat manang adat dan itu sepakat talakinon bahwa itu adat ya urusan mereka. Dan itu nak pola capuratai. Ale molo kita da poparnya putar aja silesa bungan si molo tupuk na maroja ku sila lain ulak takas tarokon bahwa takas tarokon jalan wata mamakotiki ma patwa hata marhusi ya patwa hata dok marhusi ya baruta. Dan itu tu perburuta bahwa Jabar Napir itu tidak adat. Itu kan? Kita loh paranda putar aja silesa bunga mentokun itu tidak ada dia itu dah kita mentokun tak ada malu alaka mentokun ada urusannya ale malu kita mentokun itu tidak ada sepakat kita bahwa Jabar Napir itu bukan adat harus fisik yang berupa adat maka sepakat tak godang laut dosinohan malu nunggu sepakat kita songon inon bahwa itu bukan adat unang taulahon tong. Baru nggak sepakat kita sianon bahwa Jabar Napir inon kita mengulahon pas kita makasutun tepat Jabar Napir apa kesepakatan tadi son bahwa Jabar Napir inon dan adat unang adong set kita na mengulahon ali mulu narudo kita diundang madapoton mengadopi gokodo jojo ni akasuton di luar ni kita ipa Jabar Napir kan sudah usul laraw. Itu kan. Damboy bantau teh nang ada tindigon. Damboy dok protes semua di ala na kita Jabar. Narodo. Sida usul naro semua di masuluk ina sida baik mata jalo. Ali mau kita mengulahon nggak sepakat kita bahwa itu dan ada unang taulahon, unang talanggar. Imara naboy hualusi. Sama. Adong lebih. Dia, adok kira-kira lebih. Arong be, mau udah pusara. Itu, arong be, mau udah. Ini mah, ada. Oh ya. ngana lena asa jam so ini mulai tema bapak adung suku-sukuku bertua Ya. nunga somal hata
Marhata Raja di ulaun habut ni rohan Hmm. jarang do molo songonaun na marsia jaron mabigi Marhata Raja di ulaun las ni rohan. Berarti molo Marhata Raja nak kandang pola matutulis Ya. matutulis panganan molo Ya. Martonggo Raja adong hasatan itu tulis panganan. Ya. Nah, berdua kon pangatusyon ni Tonggo Raja nakin na di Tonggo dua Karaja Iya. diundang Iya. manang diotang manang digokon nasomal biasa di ulaun habut niroha ape tabo to mamalo di ulaun habut niroha on dak kaya adong undangan dak kaya adong diotang buah-buah do suson ape Tonggo Raja diundang ke raja ape ulaun habut niroha song dia do relevansina tong do dipakai di ulaun habut niroha ala adong do molo di hita Tonggo Raja alai molo di luar nasi molo kutoton gabiria raja dulu. Nah, song dia do hadumon ni molo Tonggo Raja adong tudu-tudu si panganan molo ria raja song dia do tong do adong tudu-tudu si panganan agak sedikit lenceng manang sarupa do Marhata Raja. Nah, song lima Wala tete. Parjolo hualusi perbedaan Ria Raja do Tonggo Raja te. Jadi molo pada umumnya molo pemakaian Tonggo Raja kita di son, molo di luar habut di roha di son Tonggo Raja, molo di luar nasi mungkin misalnya soal di utara memang di biji. Jadi itu kondo Ria Raja. Tetap do mandala turu-turu si panganon. Itu turu-turu si panganon. Jalan berjalan dari situ nak ke perjebaran. Mandala dari perjebaran. Nah, kalau pemakaian istilah itu inon. Kita pedison memakai Tonggo Raja ada alasan didukung dengan argumen tatonggo mulai sandang ria asa ria kita mengadupion tersori do alana dianggap molo ulau sari matua itu adalah ulau las niroha nah apa ya habit niroha alana ulau sari matua saur matua apalagi saur matua itu adalah kematian yang paling ideal na dipersitani kita halak Batak. Hidup dasar nino na jolo. Hanya pemakaian istilah-istilah yang lenggo pelaksanaan na sarupa do. Ate. Nah, namanya udah kini ngani buasa molo-ulau las niroha adong undangan molo-ulau nabok niroha manang kemalangan dan adong undangan holan buah-buah do karido. Nah, mau lihat sada Nabuya Lusihan, molo ulau las niroha itu kan direncanakan. Itu kan? Direncanakan tanggalnya, direncanakan, sudah direncanakan. Plenong lagi itu. Ali molo namati kan tak ada. Itu kan? Kalau di Papua, berarti sono nama udah. Dalam masyarakat Batak, dalam masyarakat nasional ada dua kelompok masyarakat. 3B, ilmu Pancasila teh. Satu, masyarakat paguyuban. Kedua, masyarakat patembayan. Kalau masyarakat patembayan orang pamrih ini. Itu kan. Konarong secara koronda sini, molo paguyuban daw. Kasih. Holong. Mudar nama kuling. Ondo kan. Jadi itu adalah paguyuban, masyarakat paguyuban merasakan empati, do makilalahon. Dan itu, jadi berbeda, abang udah. Ada orang salah. Molo ulau nak kabut di roha, molo nunga sari matua, molo arung sada-sada luat, merdalan undangan. Jam hasau tanggal hasau merulau kita ijo pagokot deh nggak dong kita jabal pakai tentang pakai undangan molo sada luar molo ulau sormatua dot apalagi sormatumur merdalan itu seolo 5 hari 7 hari 5 hari merdalan studi itu merdalan undangan takut sebuka mono Si matuang ko pwede kini di huta ibahin undangan. nah iya Ibahin undangan. Sikon makanya sikon bagi situasi alana direncanakan
direncanahon adi ke pelaksanaan na kanino nuan ale Muhammad Yarodo ro pe mana husino ro do ale secara resmi diundang alana dong posisinya khusus di adat pertuat nai. Video semari mana mu? Semari mana? Pertemu lagi Kan, kan? Itulah masyarakat paguyuban. Ale mulu masyarakat patembayan Sunah hutat day do dia inun dagi do ada putusnya nih. Sunah dapat di aima masyarakat patembayan. Dagi do masyarakat paguyuban. Imarate. Sorry mate. Apa gejekku mate. Mau lihat ya Pak di kita. Tabah Pak Pangatusiyota. Ale salnai udah kodah. Ini hanya wacana. Salnai. Ay gurang ay laut dos niroha si benas out. Odo polana ada ti. Ate. Mau lihat ya Pak? Di hita salutna mau lihat ya Pak? Di hamuaka mataraja mangudakku. Naro di pembuhay ini pasti ajaran adat kita di tahun 2020 nomor marsangak matuhata marsangak boputa raja silai sabungan marsangak pada kita peparan puta raja silai sabungan siodok turpuk namar hojaku silalahina bulak horas marhita Orang iya